Rêve de l'exilé. Banni de ses foyers, sur la rive étrangère, il gémit ses captifs au sein de la douleur. Une larme parfois humectait sa paupière, quand, au doux souvenir de sa pauvre chaumière, l'espoir ne mêlait pas à son prestige enchanteur. Comme l'envoie le lyre la teinte argentine, dans l'ombre de la nuit se faner et mourir, ou le saule de deuil dont la branche s'incline, sur la tombe là-bas au pied de la colline. Malheureux, il sentait son âme se flétrir. Un jour, sous le vieux chêne aux ombres solitaires, pensif, il s'endormit au bruit lointain des vents, et l'ange du sommeil sur ses ailes légères, soudain le transporta vers le toit de ses pères. Et là, lui fit goûter de suaves instants. « Salut !» s'écria-t-il, « aux terres que j'adore !» Salut, beau Saint-Laurent. Sur tes rives encore, je renais au bonheur. À genoux sur ce sol de mon âme brûlante, j'ose élever vers toi l'hymne reconnaissante. Écoute le Seigneur. J'arrive avec transport sous l'orient feuillage, qui recouvre à demi de son tranquille ombrage mon paisible séjour. Assez longtemps souffrir, ne pleure plus ma mère. Ton sein déchiré bannit ta peine amère. Ton fils est de retour. Salut, champ fortuné. Mais grand Dieu, je frissonne. En parcourant ces lieux, mon pied tremblant résonne sur des crânes brisés. Victime d'un beau zèle, ils périrent en brave. Ces héros glorieux maudissant leurs entraves sous le joug oppressé. Ombre de mes amis, ombre que je vénère. Voyez enfin nos fronts sortir de la poussière. Voyez te rire nos pleurs. Nos vœux sont couronnés. La fortune attendrie, dessinant de la paix l'auréole chérie, termine nos malheurs. Mais une voix frappa son oreille attentive, lui montrant son pays bien au-delà des mers. C'était le bruit des flots, mais la vague plaintive, dont la rage éveillait les échos des rochers.